mon ciel à moi. Fête du Saint-Sacrement. Pour supporter l'exil de la vallée des larmes, il me faut le regard de mon divin sauveur. Ce regard plein d'amour m'a dévoilé ses charmes. Il m'a fait pressentir le céleste bonheur. Mon Jésus me sourit quand vers lui je soupire. Alors je ne sens plus l'épreuve de la foi. Le regard de mon Dieu, son ravissant sourire. Voilà mon ciel à moi. Mon ciel est de pouvoir attirer sur les âmes, sur l'Église, ma mère et sur toutes mes sœurs, les grâces de Jésus et ses divines flammes qui savent embraser, réjouir les cœurs. Je puis tout obtenir lorsque dans le mystère, je parle cœur à cœur avec mon divin roi. Cette douce oraison tout près du sanctuaire, voilà mon ciel à moi. Mon ciel, il est caché dans le petit hostie, où Jésus, mon époux, se voile par amour. À ce foyer divin, je vais puiser la vie, et là, mon doux sauveur m'écoute nuit et jour. Ah, quel heureux instant lorsque, dans ta tendresse, tu viens, mon bien-aimé, me transformer en toi. Cette union d'amour, cette ineffable ivresse, voilà mon ciel à moi. Mon ciel est de sentir en moi la ressemblance du Dieu qui me créa de son souffle puissant. Mon ciel est de rester toujours en sa présence, de l'appeler mon père et d'être son enfant. Entre ses bras divins, je ne crains pas l'orage. Le total abandon, voilà ma seule loi. Sommeiller sur son cœur, tout près de son visage. Voilà mon ciel à moi. Mon ciel, je l'ai trouvé dans la Trinité Sainte qui réside dans mon cœur. Prisonnière d'amour, là, contemplant mon Dieu, je lui redis sans crainte que je veux le servir et l'aimer sans retour. Mon ciel est de sourire à ce Dieu que j'adore. Lorsqu'il veut se cacher pour éprouver ma foi, souffrir en attendant qu'il me regarde encore. Voilà mon ciel à moi. Pensée de sœur Saint-Vincent de Paul, mise en vers par cette toute petite sœur Thérèse de l'Enfant Jésus.